Dès qu'ils élevaient la voix, le monde entier se taisait. Ils brillaient sous les projecteurs, remportaient des prix prestigieux et devenaient des icônes irremplaçables de la musique. Pourtant, derrière le rideau de velours et les applaudissements, se cachait une vérité silencieuse et cruelle. Beaucoup d'entre eux faisaient face à un dangereux ennemi nommé l'alcool. Il ne s'agissait pas seulement de quelques verres pour chasser le trac avant une performance, mais d'un naufrage incessant, un tourbillon destructeur qui a fait s'écrouler leur carrière et leur vie. Dans ce monde éclatant, l'alcool était à la fois un compagnon et celui qui prenait tout. Et aujourd'hui, nous allons revenir ensemble sur 7 grandes stars, des noms familiers au public européen, des talents dont la gloire a été accompagnée par l'ombre de l'alcool. Et parfois, cette ombre a englouti toute leur vie. Amy Winehouse. Quand on pense aux chanteuses dont la vie a été assombrie par l'alcoolisme, le premier nom qui vient à l'esprit de millions de personnes est Amy Winehouse. Elle n'était pas seulement une voix unique avec un style soul rétro inimitable, mais aussi l'incarnation d'un talent brillant englouti par l'ombre. Avec des succès comme Rehab ou Back to Black, Amy est rapidement devenue un phénomène mondial, conquérant le public par l'intensité et l'authenticité de chaque chanson. Mais en coulisses, l'alcool était un compagnon constant, surtout au cours de ces dernières années, tumultueuses. La pression de la célébrité, les relations brisées et les tempêtes psychologiques l'ont entraîné de plus en plus profondément. Le public a vu Amy tituber sur scène, la voix tremblante et la démarche incertaine. Malgré les tentatives d'aide, elle n'a pas pu échapper au tourbillon de la dépendance. Et puis, le 23 juillet 2011, Amy Winehouse est décédée à l'âge de 27 ans d'une intoxication alcoolique. Sa mort n'a pas surpris le monde, car sa chute était prévisible, mais elle a laissé un vide douloureux dans la musique contemporaine. La musique d'Amy est restée, mais toujours liée à l'écho d'un avertissement. Le talent seul ne suffit pas à sauver une personne de sa propre douleur. Adele. Adele, la femme à la voix puissante, aux ballades qui touchent droit au cœur et aux millions d'albums vendus dans le monde entier, semble être l'image d'une star parfaite. Pourtant, peu de gens savent que, même pendant ses années les plus glorieuses, elle utilisait l'alcool pour vaincre l'obsession du trac. Adele a raconté qu'avant de monter sur scène, elle pouvait à peine chanter s'il ne lui manquait pas un verre d'alcool fort pour calmer le tremblement à l'intérieur d'elle. Derrière son apparence forte et confiante se cachait une âme sensible, vulnérable à l'énorme pression de la célébrité. L'alcool n'était pour elle, au début, qu'un remède temporaire, mais est progressivement devenu une habitude dangereuse. Heureusement, Adele a réalisé à temps que cette dépendance non seulement sapait sa santé, mais assombrissait également le talent qui l'avait porté au sommet. Elle a ouvertement admis avoir parlé de ses jours et a déclaré avoir appris à affronter ses peurs avec un nouveau contrôle et un nouvel équilibre dans sa vie. Aujourd'hui, Adele n'a plus besoin d'alcool pour chanter. Sa voix, parfaite et pure, est la preuve que même les plus grandes stars peuvent sortir de l'ombre si elles osent regarder la vérité en face. Dolores O'Riordan. Dolores O'Riordan, la chanteuse principale du groupe The Cranberries, était une icône de la musique irlandaise et l'âme derrière le succès mondial Zombie. Sa voix rocailleuse, puissante et envoûtante est devenue partie intégrante de la mémoire collective de toute une génération. Pourtant, peu de gens se doutaient que derrière les chansons rebelles et les mélodies énergiques, Dolores menait des batailles silencieuses contre la douleur psychique et la solitude. L'alcool n'était pas seulement une habitude pour elle, mais s'est progressivement transformé en une bouée de sauvetage provisoire, servant à dissimuler de graves dépressions et des fluctuations psychologiques. Au cours de ces dernières années, cette dépendance est devenue de plus en plus grave. En janvier 2018, Dolores a été retrouvée morte dans une chambre d'hôtel à Londres. Les résultats de l'enquête ont montré que la cause du décès était la noyade dans la baignoire, sous l'influence d'une forte concentration d'alcool dans le corps. Sa mort n'était pas un suicide, mais elle a révélé la cruelle fragilité des âmes d'artistes qui doivent lutter contre une obscurité intérieure. Son décès a choqué le monde entier et a rappelé qu'un cœur épuisé par des douleurs invisibles se cache parfois derrière une chanson immortelle. Dolores O'Riordan a laissé non seulement un héritage musical immortel, mais aussi un exemple douloureux du prix élevé
que de nombreux artistes paient lorsqu'ils cherchent du réconfort dans l'alcool. Lana Del Rey. Lana Del Rey, la chanteuse connue pour son style pop mélancolique et onirique, est devenue une icône d'un monde musical où la tristesse et la séduction se mêlent. Des succès comme Video Games ou Summertime Sadness ont fait d'elle l'un des visages les plus célèbres pour le public européen et mondial. Mais derrière cette musique mélancolique se cache une histoire très vraie. Lana était déjà alcoolique à l'âge de 15 ans. Elle a dû fréquenter un internat juste pour essayer d'échapper à cette dépendance à un si jeune âge. L'alcool n'était pas seulement un jeu d'adolescente pour Lana, mais sa façon d'échapper à la solitude, à la pression et à son obscurité intérieure. Ces années ont laissé des traces profondes dans son art. C'est pourquoi la plupart des paroles des chansons de Lana évoquent souvent un sentiment d'incertitude, comme si la chanteuse était perdue entre l'ivresse et la réalité. Bien qu'elle soit aujourd'hui sobre, les traces de ce passé marquent toujours sa musique et créent une saveur à la fois belle et saisissante qui captive les auditeurs. Lana Del Rey est un exemple clair du fait que le passé d'un artiste peut fournir un matériel infini, mais est en même temps un fardeau avec lequel ils doivent apprendre à vivre toute leur vie. Florence Welch. Florence Welch, la charismatique chanteuse de Florence Baus. The Machine est admirée depuis longtemps pour ses performances explosives, presque rituelles. Sur scène, elle se transformait en une force surnaturelle, entraînant le public dans le tourbillon de sa musique. Mais derrière cet éclat, Florence croyait autrefois que l'alcool était la clé pour libérer la créativité et surmonter des angoisses lancinantes. Elle a avoué être souvent montée sur scène ivre, croyant que c'était la seule façon d'atteindre la véritable énergie artistique. Les tournées interminables et le rythme de vie effréné de l'industrie du divertissement ont fait de l'alcool un compagnon constant. Mais Florence a ensuite réalisé la douloureuse vérité. Ce qu'elle considérait comme une source d'inspiration était en réalité une entrave qui emprisonnait son talent. Lorsqu'elle a décidé d'abandonner l'alcool, elle a non seulement retrouvé sa clarté, mais a également découvert une force artistique plus pure, plus authentique. Aujourd'hui, Florence Welch partage ouvertement son chemin vers la sobriété, devenant ainsi une source d'inspiration pour tous ceux qui luttent dans l'obscurité. Son histoire est la preuve que le plus grand art ne s'épanouit parfois que lorsque l'on ose affronter la réalité et sortir de l'ivresse. Billie Holiday. Billie Holiday, la légende du jazz à la voix rauque et magique, est l'une des plus grandes icônes du XXe siècle. Des chansons comme Strange Fruit ou God Bless the Child n'ont pas seulement redéfini la musique jazz, mais sont également devenues une voix puissante de protestation contre l'injustice sociale. Pourtant, derrière les performances qui ont touché des millions de cœurs, Billie a lutté avec une vie pleine d'obscurité. La violence, le racisme, la trahison amoureuse et l'environnement difficile de l'industrie du divertissement l'ont poussée à se tourner vers l'alcool comme échappatoire. Les années de dépendance à l'alcool et aux drogues ont progressivement épuisé Billie. On la voyait parfois chanter alors qu'elle était sous l'emprise de l'alcool, mais c'était précisément cette douleur qui imprégnait chaque note, rendant sa voix encore plus poignante et authentique. En 1959, Billie Holiday est décédée à l'âge de 44 ans à l'hôpital, sous surveillance policière. Une fin amère pour une artiste qui avait tout dédié à l'art, mais qui fut broyée par la vie elle-même. Malgré la tragédie, Billie a laissé un héritage immortel. Sa voix est un témoignage de douleur et de force, un rappel que même dans le désespoir, l'être humain peut créer une beauté qui fait taire le monde. Judy Garland. Judy Garland, la légendaire star d'Hollywood, était connue dans le monde entier pour son rôle de Dorothy dans le classique Le Magicien d'Oz. Avec sa voix claire et ses yeux pleins d'espoir, elle est devenue le symbole de l'enfance pour de nombreuses générations. Pourtant, derrière le sourire éclatant et la voix angélique, se cachait une vie marquée par un contrôle strict et des dépendances de longue date. Dès son jeune âge, Judy a été gavée de stimulants par le système du divertissement pour pouvoir travailler sans relâche, puis a dû prendre des sédatifs pour dormir. L'alcool est inévitablement devenu une partie indispensable de ce tourbillon. Tout au long de sa carrière, Judy a dû faire face à l'énorme pression de la célébrité et aux attentes du public. Les hauts et les bas émotionnels,
ainsi qu'une dépression sans issue, l'ont poussé à se fier encore plus à l'alcool. En 1969, Judy Garland est décédée à l'âge de 47 ans d'une overdose de médicaments et d'alcool, laissant derrière elle un immense héritage musical et cinématographique, mais aussi l'une des histoires les plus tragiques d'Hollywood. L'image de Dorothy marchant sur le chemin de briques jaunes perdure, mais c'est aussi un avertissement. La lumière éclatante de la scène cache parfois les ombres les plus profondes de l'âme d'un artiste. Cette histoire, cet destin, mais tous partagent une ombre nommée l'alcool. D'Amy Winehouse, décédée à 27 ans avec une carrière inachevée, à Judy Garland, brisée par le tourbillon d'Hollywood, des voix rauques et douloureuses de Billie Holiday, aux ballades mélancoliques d'Adele et Lana Del Rey, chacun a laissé une empreinte indélébile dans la musique. Mais derrière la gloire, ils nous rappellent aussi que la célébrité ne peut protéger une personne de la fragilité de son âme. L'alcool était autrefois un refuge, mais en même temps une épée à double tranchant qui donnait de la joie, mais aussi enlevait la vie. Ces artistes, vivants ou décédés, nous envoient tous un message. Le talent et l'éclat ne suffisent pas à sauver une personne si elle ne peut pas exprimer sa véritable douleur. Ce qui les rend immortels, ce n'est pas seulement leur musique, mais aussi la vérité implacable sur les luttes intérieures qu'ils ont traversées. Et peut-être la plus grande leçon pour nous tous est la suivante. Écoutez, soyez compatissants, car parfois, des applaudissements enthousiastes ne suffisent pas à guérir un cœur brisé.